Хӗл вӑхӑтӗнче пушар сӳнтермешкӗн шыв тупма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем республикӑри лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма шутларӗҫ. Элӗк, Шупашкар, Пӑрачкав, Улатӑр, Етӗрне районӗсенче шыв парса тӑракан юсавсӑр станцисем тупса палӑртнӑ. Тӗп хулари пушар гидранчӗсем пирки те инспекторсен ыйтусем сиксе тухрӗҫ. Паянхи куна республикӑра пушар сӳнтерме шывпа тивӗҫтерекен 11 000 ытла вырӑн шутланса тӑрать. Вӗсен шутне пушар гидранчӗсем, шыв тӑракан вырӑнсем, кӳлӗсем, шыв уҫлакан башньӑсем кӗреҫҫӗ. Шупашкарта, калӑпӑр, пушарпа кӗрешекен станцисем кӑна 3 000 ытла. Пурне те вӗсене хулари организацисен ҫумне ҫирӗплетнӗ. Ҫав шутра вӗрентӳ, сиплев, суту-илӳ учрежденисем пур. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсене вара строительство компанийӗсен сӑнамалла, гидрантсене тӗрӗслесе тӑмалла. Шупашкарти 23-мӗш шкул ҫумӗнче икӗ гидрант вырнаҫнӑ. Вӗсем юсавлӑ пулин те ҫывӑхне ҫитме ҫӑмӑл мар. Пушар тухас пулсан чи малтанах кунта ҫула юрпа пӑртан тасатмалла. Пушар сӳнтерес вырӑнне юр тасма лекет. Гидрант патне ҫитейместпӗр пока. Кунта указатель гидранта тоже не по правилам. Хӗлле ҫакнашкал рейдсем ирттернин тӗп тӗллевӗ гидрантсем вырнаҫнӑ территорисене пымалли ҫулсене тасатма хистеттересси. Чылай чухне ҫак хатӗрсем ӑҫта вырнаҫнине палӑртманни пушара хирӗҫ кӗрешекенсене чӑрмав кӳрет. Ҫулӑма хӑвӑртрах сӳнтернинче ҫыннӑн шӑпипе унӑн пурлӑхне упраса хӑварасси нумай килет-ҫке-ха. Рейд вӑхӑтӗнче тупӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн хӑш-пӗр предприяти ертӳҫине асӑрхаттарусем пачӗҫ. Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов, Республика.